matadalan antimikrobiál importante tebes ba pesoál saúde sira iha Timor-Leste. Matadalan antimikrobiál importante tebes ba pesoál saúde sira, tanba liuhusi matadalan ne'e bele gia pesoál saúde sira bainhira pasa reseita ba pasiente ida kona-ba uza ai-moruk antibiótiku ruma iha fasilidade saúde sira iha Timor-Leste. Tuir Diretór Nasionál Farmásia no Medikamentu, Delfim da Costa Ferreira, matadalan ne'e Ministériu Saúde implementa ona iha tinan 2023, hodi bele fasilita pesoál saúde sira-nia servisu iha fasilidade saúde sira. Antimicrobial guideline ita aprova tiha ona, Ministériu Saúde aprova tiha ona, i implementa ona, i nia booklet ne'e iha tiha ona, distribui tiha ona ba iha médiku sira, enfermeiru, parteiru sira uza ona, atu sai referénsia, atu pasa reseita karik, sira tenke uza guideline ne'e. Maibé la'ós de'it ne'e, ami mós tau tiha ona iha plataforma eletrónika, iha mobile app, sira bele uza de'it iha ne'ebá, sira bele download, haree de'it, ba gia sira halo tratamentu, pasa reseita kuandu sira hakarak uza antibiótiku iha nivel ospitál. Ne'ebé, ida-ne'e maka espesífiku liu, ai-moruk sira hotu-hotu, ida espesífiku liu mak antibiótiku. Tanba ne'e impaktu boot kuandu nia hetan rezisténsia ona atu halo tratamentu susar. Agora ita paling antibiótiku ne'ebé maka ita bele dehan maka'as liu ona. Ita iha item ida ne'ebé maka, ya, mas se, por ezemplu, ita iha meropenem ne'e. Ida-ne'e númeru 1 ona, kalau ita rezisténsia ona, ita atu fila ba ne'ebé. Entaun tenke hati-hati, uza ampicilina, amoxicilina sira-ne'e mai, mai to'o antes uza meropenem, ita tenke uza lai sira ne'ebé maka antibiótiku klasifikasaun segundu kategoria ne'e, terseiru, labele bá kedas. Antes ne'e, Timor-Leste mós partisipa iha eventu altu nivel kona-ba rezisténsia antimikrobiál iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas, ba dala 79 iha loron 25 fulan Setembru tinan ne'e, iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, ho tema Promove resposta globál ida ne'ebé ekuitivu ba rezisténsia antimikrobiál, no Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral, ne'ebé reprezenta Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o mós diskursu kona-ba destaka urjénsia husi resposta koordenada ida ba rezisténsia antimikrobiál, hodi subliña impaktu desproporsionál husi krize ida iha nasaun menus dezenvolvidu sira. Tito Silva, Azina Lola, GMN.